Nimbag nga rabite manen dadayan ken kakabsat ket umay kami nga mablaw kada kayo na isang sangayan daytoy nga aldaw when aldaw panaginana it's already the Sabbath ngem iti intermente kakabsat nga lubong. We are now celebrating the Yuletide holiday, we know, in short, Christmas kakabsat. Ket naglipas daytoy leksyon tayon, daytoy quarter tayon. So nga ripaswen tayo kakabsat daytoy maudi nga leksyon tayo kadaytoy nga quarter may panggap iti education. Sakbay ti amin dawate kakabsat nga agkararag tayo. Man nakabalin amin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Pagyaman kami ama, kinaimbag mo, kinamanagayat mo kada kami. Dahil tinaglabas ng quarter ang Diyos, nagkakadwa kaming anak mo. Ket inadal mi, dahito'y leksyon nga isagana nga agpaay kada kami. Ket nawatan mi ama iti panggap mo, nga iti kabitan ko mga tiyempo, ket agawid kami kapagaryam nga naisaganam nga agpaay kada kami. Iti uray mo Diyos ket maisubli dahil di kababalin nga isu iti dinadael iti baso. Kitagyaman kami dati parabor mo ket isu iti mga raramid dagiti pamayan tapno o ama ket dagiti kayat mo nga aramidin mi ket isumot den iti maramid mi gapumot laeng iti bilag enten. Kada ito yung ngarabi yung Diyos, pripaswen mi iti leksyon nga inadal mi kada ito malawas. Tulungan na kami, babali ti Santong Espiritu, kan na kami tisirib kan pan nakaawa. Di ka tidawatin mi pinaganap ng Jesus. Amen. Lesson 13 kakabsat. Ket iti aldaw iti Sabbath, it is December 26. Into no umay nga Sabado, New Year to kakabsat. Ket adan tumanen dahil baro nga leksyon nga adalin tayo. Ket baban iti tulong ni Apo Diyos ang kakadwa tayo tumanen, no iso ti pagayatan na kakabsat. Ngam sublian tayo dahil ito inadal tayo kada ito nga quarter. It is about education kakabsat. Nagpintas na ito inadal tayo. Ket iti binukal iti leksyon tayo kabsat. Isu tayo panggap ni Apo Diyos nga babaan iti education kakabsat. Ket maisubli dayjay nga ladawan nga isu iti dinadael iti basol kakabsat. Kan kanayon nga isu iti usaran tayo dayjay quotation nga nagapuked ni Ellen G. White. Success in education depends upon the fidelity in carrying out the Creator's plan. Kahit kung ibaga kakabsat, nga daytoy church tayo, the Seventh-day Adventist Church, kahit nangikabil kabsat, dayjay emphasis, kadaytoy nga paset iti trabaho ni Apo Diyos to establish educational system throughout the world. Kahit ko kabsat nga mangited ti information, a little bit trivia. Inalat dayto iti website, iti General Conference, iti Education Department. Nga adda kakabsat iti 8,515 educational institution in over 100 countries throughout the world. Ket adda kakabsat iti more than 2 million nga estudyante dagito nga eskwelahan iti Seventh-day Adventist. Iti elementary kakabsat nga isu iti basic iti educational system tayo. Adda iti 5,915 elementary schools. Ket adda kabsat iti enrollment ng 1.2 million pupils. Iti secondary adda iti 2,435
schools. Kat adamit kabsat iti estudyante na nga 603,000. Iti tertiary adda kabsat iti 115 universities and colleges. Kadaytoy 100 countries throughout the world. Adda kabsat iti 145,000 nga students kadaytoy nga tertiary levels. No dito'y Pilipinas kakabsat, we have one university, and that is the Adventist University of the Philippines. Kanadda kakabsat iti 8 nga colleges. Kat pinadas ko kakabsat nga inalamit dito duwa nga mission tayo, Northern Luzon Mission and Northeast Luzon Mission. Iti Northern Luzon Mission adda iti one college, that is Northern Luzon Adventist College, iti Artatio Season, Pangasinan. Adda iti one secondary, isumot laeng ti adda kakabsat, ijay Enlock. Kat adda iti 22 elementary schools. Manipod iti Lawag, iti Norte, ingana iti iba San Jose Tarlac, iti abagatan kapsat. Ket ijay Northeast Luzon Mission, adda imet iti maysa nga college, Northeast Luzon Adventist College, NELAC. Adda imet iti maysa nga secondary, adda imet iti 22 kakapsat, 22 elementary schools. Manipod iti Namwak, ijay Sanchez Mira, iti Cagayan. Ingana kakabsat iti Almaguer, iti Bambang, iti Nueva Vizcaya. Apay nga inbagak neto because it is very important for us to know nga ni Apo Diyos kabsat ket kayat na nga daytoy nga educational system work hand in hand with other institutions of the church tapno dayjay nga panggep ni Apo Diyos nga maisubli kakabsat dayjay nga nadadael nga kababalin na kadatayo ket isu iti maranid. And I would like to share with you the General Conference Education Department, itinbaga na kakabsat, holistic education, mental, physical, social, and spiritual health, intellectual growth, and service to humanity form the core values that are essential aspects of the Adventist educational philosophy. Naidumduma kakabsat iti dayjay target iti educational system tayo from elementary to the tertiary. And I'm very happy to and very thankful to God. Manipod ti elementary ingana naglipasak iti college. I spent my educational years in Adventist education system. Ito'y pagleksyonan tayo kabsat na ited iti paset nga mayulo tayo. Dapat iti adalin tayo itata, heaven, education, and eternal learning. Intun no adda tayo iti langit. Iti bagbagay iti leksyon tayo kabsat. Agtultuloy tulot ta, dayjay panagadal tayo, education will be a continuous process throughout eternity. Iti paset ang mayulo tayo masarakan kabsat, iti 1 Corinthians chapter 2, verse 9. Basahin tayo, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of men the things which God has prepared for those who love Him. Iti panangiladawan kakabsat ni Pablo, nga saan tayo nga mabalin kakabsat, we could not picture the beauty dayjay nga insagana ni Apo Diyos nga agpaay kadagijay nga agayat kenwana, digijay nga isalakan ni Apo Diyos. Intun no na arami din dayjay mission it education that is
going back kadayjay nga image ni Apo Dios nga inted na kadatay. Iti leksyon tayo kabsat nakita nga day iti talo nga napateg nga leksyon nga masapul nga dalin tayo umuna. Ni Apo Dios inted na kadatayo the assurance of eternal life. The first lesson is the assurance of eternal life. 1 John chapter 5 verse 13. Kunana ni Juan kakabsat. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Inikan na kanda yun. Kunana ti Ilocano kakabsat. Kat mamuan tayo kung mga inikan na tayon ni Apo Diyos itibiyag nagnanayon. No adalon tayo nga naununag daytoy kakabsat nga paset iti sao na Apo Diyos. Kitain tayo dayet tense nga inted ni Juan. It is not a present tense. It is not a future tense. It is a past tense. Iti kunana, that you may know that you have eternal life. Intong kaano? Inton no pinatim ni Apo Jesus nga personal amanubot mo. Inton no inawat mon babaen iti pamati da sagot iti parabor nga inted ni Apo Dios kadatayo babaen iti anak na nga ni Apo Jesus. Iti nalawag nga inbaga iti Biblia, inikan na tayon ni Apo Diyos iti biyag nagnanayon. We have eternal life. Ket agsipod kakabsat taadan kadatayo dayjay abiyag nagnanayon iti balakad ni Juan kunana nga agtultuloy kay kumanga mamati. It is now a continuing process nga dayjay panagpamanti tayo kakabsat kadayjay nga anak ni Apo Diyos. Babaen kadayjay apan nakabalin dayjay nga anak ni Apo Diyos nga ni Apo Jesus. Dayjay parabor nga adda ken kuana isumeten kakabsat iti mangbalbaliw kadayjay apan agbiag. No ni Pedro iti intay kitaan, wenno ni Pablo iti intay kitaan, kendi iti dadto mampay kakabsat nga nagbiag a banwar iti Biblia, the heroes of the Bible. You will see the transformation of their lives idin nga inawat da ni Apo Jesus akas personal amanupot. Ni Pedro was changed. Idi nga nakita na dayjay nga sakripisyo ni Apo Jesus. Maipanggap iti managbaso. Ni Pablo kapsa, from a murderer, he became an apostle. Tapay, nakita na dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Dayjay nga ayat ni Apo Diyos kapsat, it is a transforming power nga isu iti mangbalbaliw kadatayo. Dayjay ti kunana ni Juan, that you may continue to believe in the name of the Son of God. It is in the continuing process. Kasi din baganan ni Apo Jesus kabsat iti John 15, abide in me and I in you. Intun no addan dayjay nga process kabsat, datayo mamati tayo. Ket ni Apo Diyos babaen iti parabor na. Ket agtrabaho kada tayo nga imawat kadayjay nga ayat na. Dayjay nga misyon kakabsat iti education. What is again the mission? It is to restore the lost image of God in men. Maaramid kada tayo. Kat intun no maarami din dayjay, kunana ni Mrs. White, when the character of Christ is
fully reproduce in His children, datayo anamati. Sikatan ti siya, kakabsat. Kindi am amin anak ni Hapon Diyos dito lubo, when the character of Christ is fully reproduced in us. Kunantun iti ama, kaday di anak, son, go and get your very own. Umaytun ni Apo Jesus kakabsat. Iyawid na tayton. Ije pagarian nga insagana na nga agpaay ka dati. Matong paltun de Karina iti John 14:1-3. Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. I will come again. Kaano nga umay? Intun do je kababalin ni Apo Jesus na imulin kadati. The second part of the lesson nga nakita kakabsat is heaven at last. Umay na taylan ni Apo Jesus, iyawid na tayo. Nagpintas kakabsat, iti panangiladawan ni Juan in Revelation 21:4. And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. Agbalin tulanganin kakabsat nga batun lagi. It is a thing of the past, a thing to remember. Dagitoy nga kapadasan tayo nga agdama, intun no makadanon tayo, ijay langit, apagarian ni Apo Diyos babayan ti parapon. Nagpintas. Ket punasen tun iti Diyos, dagiti amin aluluwa ka dagiti mata. Awantun ni patay. Awantun tiladladingit. Awantun tunti sa iba, when awan to kayo. Itirigriga. I like that place. Heaven at last. Intun no makadanon tayo iti langit kakabsat. Denggen nyo itinbaga ni Mrs. White iti education page 301. Heaven is a school. Its field of study, the universe. Its teacher, the infinite one. A branch of this school was established in Eden, and the plan of redemption accomplished, education shall be taken up in the Eden school. Dahil nga Eden kakabsat, sino di umuna nga teacher nga inadal tayo ni Apo Diyos? Sino di giti umuna nga pupils ni Adan ken ni Eva? Dahil kakabsat, nga system the education ijay Eden will be continued intun no adda tayong ijay langit kakabsat. Sino ti teacher tayo? Ni Apo Jesus. Oh, how I love to sit down and listen to the master teacher. Di inadal tayo rabbi, the master teacher. Isunan tun iti mangisuro kada tayo kakabsat. Sino ti adalin tayo, wano anya iti adalin tayo. We'll be studying the vast universe. Digijay nga saan tayo nga nakitkita. Digijay nga saan tayo nga napanan will be the subject of our study in Eden. Iti nagpintas kakabsat din ganyo di kunana ni Mrs. White. Daytoy nga edukasyon, ket agtultuloy ito, where there was an Eden school, iji Eden, there will be an Eden school, iji langit. And what will happen? The third lesson is education for eternity. Sino di teacher? Ni Apo Jesus. Sino digiti pupils datayo? Iti inkabil kakabsat, iti pagleksyonan tayo, isu iti maysa nga prophecy,
iti Old Testament, iti Zechariah 13 verse 6. And someone will say to him, what are the wounds in your hand? Then he will answer, those with which I was wounded in the house of my friends. Kitain tayo kabsat. At di sangwanan tayo ito ni Apo Jesus. He is our teacher. And when he will be waving his hands, at danto di mangibaga, Apo, anyangay, dayta adda dita imam. Tano alain tayo kakabsat, dahi inbaga ni Pablo ije Corinto kanje Tesalonica. Nga intunno may ni Apo Jesus in a twinkling of an eye. Dagitoy amay sarakan, mapagungar dagiti natay, dagiti si bibiyag, nga danunin ni Apo Jesus kabsat, they will be changed. Daytoy abagi nga grupsa. Mabalbaliwan iti bagi nga saan nga grupsa. Daytoy abagi amatay. Mabalbaliwan iti bagi asaan amatay. All the marks of sin nga adda kada tayo kakabsat, they will be removed. Itinapintas sigurong ilustrasyon nga kahit kung itid kabsat, day istorya ni Naaman. Ni Naaman ket nagbiyag kakabsat iti daan na tulad. Nang atong opisyal, ket adda kakabsat iti sakit na. Dahil sakit na, ket ilimlimang. Nakita dahil adipen da nga she is a Jew. Ket kuna na apay nga ta, no saan nga daytoy amok ket mapan ija Israel. Ket mapan ija aniyan ni Eliseo. So inbaga ni Naaman kakabsat ka dayjay ari, and the king said, the kapitan nga ron inga. Idinapan, inbaga daytoy propeta kabsat, inka agdigos iti Jordan, iti maminpito, bath yourself 7 times. Iti kunana daytoy nga opisyal. Apay nga ti Jordan, nadaldalos dagiti karayan mi, iti ayan mi. Ngem, this is a test of faith. Kuna di jay nga sinmurot ken kuana, awan iti mapukaw mo Apo, no padasem ken tungpalan. Kas na isurat pinadas na. 1, 2, 3. Awan ti pa nagbaliw na. 4, 5, 6. Awan pa nagbalbaliw na. And then she was urged to dip the last 7th time. Idin kakabsat nga bimatok iti maka ito on the 7th time. Idin alumungaw anya tinagbalinan na. Kuna iti Biblia, his skin was transformed into the skin of a baby. Dahil ito kakabsat iti kondisyon tayo into numapantay ti langit. Whatever anyaman kakabsat nga mark, anya nga mark, mabalin nga piglat, mabalin nga nyaman, nga naikabil iti bagi tayo kabsat, gapo iti baso. All this will be removed. Isu nga intun no data di jay, ingaton tun day di mistro tayo nga ni Apo Jesus di imana. Zechariah said, at danto day di mangibaga, Apo anyangay dagita asugsugat diti imam. All the scars will be removed, but the eternal scar in the hands of Jesus, in the feet of Jesus, is a memorial. Pakalaglagipan kakasat throughout eternity, dahi inaramid dayto anak iti Diyos tapno maisalakan na ken maisalakan ka. Education for eternity. Nagpintas ton iti agadan.
nagpintaston iti agdaydayaw. Nagpintaston iti agrukbab iti sangwanan daytoy aman nakabalin amin a Dios nga isu iti nangisalakan kadatayo. Iti panangiladawan kakabsat ni Ellen White iti Great Controversy page 678 kunana. The years of eternity as a roll will bring richer and still more glorious revelation of God and of Christ. As knowledge is progressive, so will love, reverence, and happiness increase. The more men learn of God, the greater will be their admiration of His character. As Jesus opens before them the riches of the redemption and amazing achievements in the great controversy with Satan, the hearts of the ransomed thrill with more fervent devotion, and the more rapturous joy they sweep the harp of gold, and then thousands and thousands of voices unite to swell the mighty chorus of praise. The great controversy is ended. Sin and sinners are no more. The entire universe is clean. One place of harmony and gladness beats throughout the vast creation. From Him who created all, flow life and light and gladness throughout the realms of illuminated space. From the minutest atom to the greatest word, all things, animate and inanimate, in their unshadowed beauty and perfect joy, declare that God is love. Adda kakabsat iti maysa nga kanta. Ngayon tunod datay di langit, and the angels will join us in praising God. Ket intunog kantan kakabsat digiti anghel nga kadua digiti amin anay salakan. Holy, holy, holy is what the angels sing. Ngamintun kakabsat datayo nga naisalakan. Ket kantaan tayton dayto redemption story. Kunana dayjay nga kanta, and the angels will bend their wings because they will never experience dayjay nakapadasam kenjay kapadasa the joy of salvation. Amo yung kabsat intuno at datay di langit saan to nga aglipas. When saan to nga aglipas, dahil di panagadal tayo. Kunana ni Mrs. White, as love will grow, intellect will grow, devotions will grow, worshiping God will grow. In every part of our experience, it will be a growing relationship. Intudno adda tayon ijalangit. I would like to conclude with another quotation from Mrs. White. She said in The Great Controversy, page 674 and 675, the lamb we should much dear and fear will lie down with the lion we should much fear here will lie down with the lamb. Everything in the new earth will be peace and harmony. The trees of the new earth will be straight and lofty without deformity. Let all that is beautiful in our earthly home reminds us of the crystal river and green fields, the waving trees and the living fountains, the shining city, the white-robed singers,
of our heavenly home, that word of beauty which no artist can picture and no mortal tongue describe. Let your imagination picture the home of the saved, and remember that it will be more glorious than your brightest imagination can portray. Tuloy ting basahin, kabsan. A fear of making the future inheritance seems less material, has led many to be spiritualized away the very truth which lead us to look upon it as our home. Christ assured his disciples that he went to prepare mansions for them in his Father's house. Those who accept the teaching of God's word will not be wholly ignorant concerning the heavenly abode. Human language is inadequate to describe the reward of the righteous. It will be known only to those who behold it. No infinite mind can comprehend the glory of paradise of God. Pagsipot din baga ng kabsat ni Ellen White, I cannot describe it. Neither you can describe it. Ngam pinalubusan na tayo kakabsat ni Apo Diyos to keep imagining, keep visualizing the beauty of our home na pagawidan tayo di langit. Kaanong ipanagawid tayo? That we don't know. But it is now in a process. Kaya't ni Apo Diyos, nga dayjay aladawan na, which is his character, will be fully reproduced in you and in me. Dayjay ti inadal tayo kapsa for the last quarter. Kit agyaman na kada ito yung insagana, iti General Conference Sabbath School Department kapsa about education. I have learned so much. Kada dyan mati karara ko, you have learned in your personal study as well as iti pa nagkakadwa tayo kapsat, iti pa nag-review tayo. Niya po Diyos iti mang bendisyon kada. And I would like to greet you ahead. May you have a happy new year. And may 2021 be a year that is full of God's choices, blessings. Let us celebrate His love. Ni Apo Diyos ay ayatin na tayo kapsa. Ket pacheck nga sigagaga rin nga kayat na nga agawid tayo. Ije pagarian nga insagana na nga atpay ka. Aduunay iti pagyamanan tayo kapsat. Nukit kitain tayo ti inaramid na kada tayo kada ito'y naglabas nga tawtawen tayo. Before we will end our study this quarter, may we give you the assurance kunana ni Apo Diyos through the prophet Ellen White. We have nothing to fear for the future, except we forget how God has led us in the past. Saan nga nagkurang ni Apo Diyos no kitaan tayo tinaglamas? Saan tumit nagkurang ni Apo Diyos no kitaan tayo iti masapayan? Dayjay ti rason nga dayawon tayo ni Apo Diyos agyaman tayo kayo. Kararag tayo kapsa. Agyaman kami Ama, babay titulong mo. Nilipas mi nga inadal, iti leksyon nga naisagana nga pa'y kada kami taday. Adu Diyos, digitin paawat mo kada kami. Adu digitin surong kada kami. Agyaman kami Ama. Dila mabalin Ama nga tulungan na kami. Namang lagi, kada digitin nga leksyon nga inadal. Tulungan na kami meto Diyos, namang kita kadaytan, ngayon saganang nga pagtayan nga pagawitan. Dila mabalin nga, babanti parabong maama.
Ket isagana na kami. Kanalpasin ngayon ka rin ngayon ted mo kada kami tibiyag na kanayo. Ngamiti kayat mo tuloy kumaday di pa nagpamati ni Ken. O Ama, dawatin mo na si kakaditi tumulong ka na. Bidisyon na mo Diyos, dagiti kakabsat ni kaduan mo nagadalikat na. Bidisyon na dagiti iglesia sa dilungan tienda. No iti pa nagadalo Diyos ket virtual learning babayan iti Sabbath School Department. Dawatin ning bidisyon. Ket no adamet o Diyos dagiti gigimong ito bigat ka dagiti kapilya. Dawatek ka bidisyon na tungpalam ti pagayatan ti panagbiag ni. I-commit mi digiti amin ni ken ka nang nangruna iti sisirrek mi kada iti barong matawen iti naman ni kada kanya. Patyen mi launay nga saan na kami tupulos nga baybayan. Ket agyaman kami kada iti makan. Dati ito iti dinawat mi ti kay kariyan. Itinagan natin ni Jesus. Amen. Maminsan pa'y kapsat, ni Apo Diyos ay itin na kami. Agtuloy ka di nga, agmatalik tayo, babay ni Tiparami. Bangarabi tayo, and happy Sabbath, kapsat.